provèrb, an fèt, est une formule langagière de portée générale, contenant souvent une morale qui est une expression de la sagesse populaire. Il n'est pas attribué à un auteur en particulier. Il reste, je veux dire, c'est comme l'air du temps. Kan i koz avèk sosis, boukané i rès pandiyé. C'est très savoureux au niveau du langage. En fait, ça veut dire quoi ? Sa i vé dir, rant pa dan nout diskision. Voilà. Si ou koné pa rien, ou koz pa. Si ou koné pa rien, bin, ou koz pa. Voilà. Fourmi i marsh sou la tèr, domoun i koné. Sa, ma pa tro antandi sa, donk moin, mi oi pa. Tout i koné tout zafèr. Mèm si ou la kamouflé, ou la pa voulu dir, di moman ou la di aèn, tout domoun i koné. Donn in pié, pran in karo, dir kan ou vé èd kèlkin, ou donn ali kékshoz, é o fur é a mezir, li pran in pé plis, li pran in pé plis, li abiz, koi. C'est-à-dire que kan ou donn in afèr a kèlkin, ou donn ali in ti avantaz, ébin, li pran, li vé tout lé zavantaz. Ou donn ali in afèr, li vé tout zafèr. Donk sa, an fransé, on va dir, kan ou donn la min, i pran out bra. Pa kapab lé mor san éséyé. Ou pé pa dir ou gingn pa fé in shoz san avoir éséyé omoin in foi. Si zordi ou éséy pa fé sa, bin, zamé ou va konèt sé koi ou té vé fé, an fèt, dan out vi, pétèt, in. Sak i vé dir, ki tant a rien n'a rien, si ou éséy pa, ou pé pa savoir. Voilà. Dé poul i kouv pa dan le mèm ni, sétadir dé famiy, dé fanm, i viv pa sou le mèm toi parske i fini touzour par ariv bèzman. Souvan, bin, le mésyé, bin, li mèn dé ménaz é lé pa posib. I gingn pa roulé konmsa, i tourn pa konmsa la. C'est très orienté, donk dé poul i kouv pa dan mèm ni, ou mèt pa dé fanm dan in ménaz, dan in mèm ménaz. Et souvent, ça va au-delà encore. Il s'agit pas de la maîtresse, mais souvent il s'agit de la belle-mère. Sa, lé pa konpliké, in. Sa. Sé, ou abit sou le toi d'out momon, ou néna in fanm, in madam, bin, lé sinp, ou pé pa viv sou le mèm toi, in, parske dézord sa pété, épi lé pa parèy, koi. Bin oui, lé pa parèy. Zanfan i plèr pa, i gingn pa d'lé. Sa i vé dir koman, bin, si ou vé in afèr é ou fé pa pou gingné, bin, zamé ou va gingné, koi. Voilà. Ti kou d'pèt, gro lodèr. Ah ! Ti kou d'pèt, gro lodèr, sa mi koné pa, par kont, in. Ma zamé antandi, moin. Toutes les petites choses ont des conséquences. Kan nou fé in afèr, ébin, mi sé pa, moin, ou zèt in klou atèr, ou di, ah bin sa, sé pa la tèt. Ébin, in moun i pé marsh dési, in loto i pé pèrs in rou, néna in konsékans. Tu vois ? É plin de shoz konmsa. Tu vois ? Plin de shoz konmsa, ou zèt in bout papié. Bon, ébin, néna osi dé konsékans. Bon, sa va osi détrui la natir. An fèt, tout sa, sak nou kroi lé insinifian, néna de la valèr, néna de linportans, néna dé konsékans. Batay pa pou gingn la po graton. Bon, graton, tout le moun i koné koi i lé, la po du por k'on prépar la, in. Bon, bin, ça n'a pas de valeur nutritive forte, hein, c'est juste un pouvoir dégustatif qui est pas mal, et cetera. Mais sur le plan nourricier, c'est pas majeur, c'est pas intéressant. Elle n'a pas de valeur nutritive réelle. Donc, elle est insignifiante. Ou sa va batayé pou in afèr konmsa. Pou in po graton, vo mié batay a la limit pou in bout la viann. Hein ? Mé sé sa, an fèt, batay pa pou la po graton. Na rien d'inportan. Donk, shèrsh pa in ti zistoir pou alé fé in gro zafèr. Les proverbes, en fait, en général, hein, c'est très ancien. À La Réunion, c'est apparu vers le 18e siècle. Mais il faut savoir, c'est un caractère rural. La ruralité, même en France, hein, c'est arrivé chez nous avec une traduction et une adaptation de notre mode de vie. Donc c'est populaire, c'est de l'expérience, le fruit de l'expérience, de la vie, hein, qu'on retraduit sous une forme imagée pour permettre à la génération qui vient de tirer de l'expérience des anciens. C'est ça aussi un proverbe. Le problème qui se pose, c'est la transmission. Comment faire la collecte ? Eh ben, c'est votre génération à vous de, justement, d'aller chercher parmi les anciens, parce que c'est eux qui ont ce savoir, eh ben, ce savoir, cette connaissance de ces vieux proverbes, et donc de les collecter et ensuite de les travailler pour pouvoir les garder et les sauvegarder et un jour les transmettre. Na plin moun fine di anou, koman sa se fé ke nou koné tout sé trik-la sur la vi zordi konmsa ? Ben, an fèt, sé ke nou, nou ransègn anou. Nou vé pa èt konm la plipar dé jenn, voilà. Voilà. É nou vé éséy aprann la mèm shoz pou nout zanfan osi, ouais, pou pa ki pèrd sa, ouais. Bien sûr. Parske lé kan mèm asé inportan. Voilà. Sa sé nout nasion, sé, voilà, nout patrimoine, sa, ouais. Vous êtes jeunes. Eh ben, il faut garder tout ce que vous pouvez prendre de notre culture. Elle est riche, elle est savoureuse. Il faut pas se battre pour, je veux dire, pour des choses insignifiantes. Battons-nous pour préserver notre culture. Ça, c'est important. Dans le cadre d'une action d'insertion culturelle et citoyenne, les jeunes de la mission locale de Saint-Pierre ont travaillé sur des proverbes créoles. Maintenant, nous vous proposons de visionner un film court que nous avons écrit et réalisé et dans lequel nous avons inclus les différents proverbes. Mademoiselle, tu es charmantissime. Non, mé par rapor ou a ki navé le shien, zoizo, té la, koué, kèl, koué. Non, sé in teknik, moin, abord d'une fille. Ah. Mademoiselle est tellement belle, resplendide, splendide, Nathalie. Waouh. Par kont. Ou té di in klip, alé, waouh. Non, mé par kont, tout de mèm, dé jan ke pa osi i san, mé i san la tay kabri. La tay kabri ? Non, mé, non, ou koné ke, mademoiselle ? Justement, an parlan de kabri, ma antandi ke navé in vol de kabri. Ah bon ? Oui. Mé par kont la, le vol de kabri i raport, hein. In kabri, 700 euros. Imagine kat kabri, 2800 euros. Ah, lé intérésan. Mé sé pa asé. Sé pa asé ? Non. I doi avoir in pié pou in karo. Ben, marmay i plèr pa, gingn pa lé. Ah, oui, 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 oui. La, moin ki mi gingn dedan, moin. Ben, ou koné. Mi sa di aou in nafèr. Oui. Lindi, na pa pèrsone la kaz. Si ou amenn 100 kabri pou moin la, ben, ou rant ansanm. 100 kabri ? Oui. Lé bon. Mésyé. Oui. Épi ? Bon, mamzèl, ah, 100 kabri vréman, hein ? Non, par kont, ou toush pa moin. Poukosa ? Non, ou mèt sa la tay. Ti mamzèl, mé ti, ah oui, koué ? Mi yèm kan bann tatine la fors, koman mi yèm sa, moin. Oui, ben. Bon, sérié ? Oui, lindi, nora poin pèrsone la kaz. Nora poin pèrsone. Oui. Parske mi sa débark avèk 100 kabri, du kou, hein. Fé konfians. Oui. Quand je vois tes yeux, je suis amoureux. Quand j'entends ta voix, je suis fou de toi. Allez, bye. Ah, ben, fo i va ankor, ya. Allô ? Allô ? Oui. Ki di in pé, mon frèr, bien ? Ben, lé la ou mèm ? Lé la, trankil, ma bezoin bon sèrvis, moin, la. Kosa ? Té, ma trap in ti kafrine la. La, ou koné ke fo mèt loto. Kan ? Tout de suite la, dan la minit, mé in trè, trè gran loto, sa, moin. Oui, anfin, pa, té, koné koué ? Té, koné koué, oua loto la, gars, i rant tout fami dedan, gars. Kosa i lé ? Mèm out koshon, tout i rant dedan, si ou vé. Mèm out fami osi i rant dedan, la. Ben, ou kroi ? Dé fami. Ben, i mank dé fami dedan, hein. Aïe, lé bon, super, sa, mé pas tout de suite, moin, la. Ouais, lé bon. Ok, super. Allez. Anvi, tos ton momon. Ay, ay, ay. Tos ton momon, bézé sa. Ay, ay. Mé bézé sa, té pa posib. Oh, la flam. Bon, ben, alon, ben, koi fé de... Eh, i pèt, pèt, pèt. I pèt, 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 pèt. Eh, gard motèr la, koman lé noir, parèy savon. Sa, épi bon, sa té... Dépité, moin. Dépité. Ah, mé, gard, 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 gard. Sa, pié loto, sa. Sa pou trapé, zété. Ah, moin, lé mien, non. Mi néna 206 plis, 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 plis. Li plis bien osi. Lé vot, lé la, li mèn, mé tro ti. Dakor, mé mi di aou koman la. Ouais. Li mèn puisan sa, i fo, épi bon sa. Épi bon, li mèn ke lé kou, le far, la limièr. Té na rényon. Wa koi, li mèn, vla ! Bli alor. Bli, la mizik, volim 1. Tou, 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 tou. Dévis loto, bli, ah, mé toultan bizé, ah, Rovis bizé. Ariv, hein. Oui. Sa, ti ou sa ? 22. 22. Ou shanj la vit, vit Bluetooth. Bluetooth. É rapid konm zamé. An Frans, 2 minit. Manti pa, ouais. 2 minit. Koi, na mod lavion la, ti kré ? Mé ou néna in problèm, ou. Koi ? Ou ramèn tro fanm dan loto. Si té in fanm avèk ou lé bon. Té, amoin, mi kouv lé zié, mon gars. Eh, le vré provèrb, ah, sé dé poul i kouv pa dan mèm ni. Ramèn zis out fanm, ou. Amoin, mi fé kouv tout, mon gars. Ah, bin kouv tout, ah, ou fé zafèr sa, ou konm si ou in gérié vréman. Ah, ya, mé sèlman 100 éro. 100 éro ? 100 éro, mi fé. Té pa anvi sou, ouais, kan mèm. Non, mé sèlman i mank in parashok, sa, moin. Ba, sa mi trouv parashok la, mon gars. Eh, parashok trouv partou sa. Hein. Parashok trouv partou sa, mon frèr. An gardé. An gardé alor. An gardé alor, alon, alon, alon. Ou fé pa ka pou rien. Eh, bin, eskiz anou alor. Oui, an plis, lès loto té la. Té, ansanm, té, ma koné ke mi trap le plat, mi zèt ali la. Ah, bin, fèrm ali, ou lès la, alon. Alé, alon, baré. Non mais oh, franchement, de quoi je me mêle ? Ça va pas, non ? Kosa i fé la, j'arrive plus non plus, là. Atann, ki ? Mé an koi i gard aou, s'il te plaît ? Di amoin. Non, sé bon, sé bon. Hey ! Enfin. Désolée. Ouais, bien. Ah, bof, pa tro. Poukoué ? Parske... Parske koi ? Parske na demoun i fé shié amoin ankor, i suiv amoin, i mont, mi désann de la. Ankor in zistoir, lé gars ? Oui, banna i gard mèm, i vé pa zot, i gard mèm, i kontinié mèm. Mé sé ki ankor ? Devine. Vilin marmay la. Eskiz amoin, mé la plipar la, hein, lé pa tro sa. Figir krazé. Figir krazé. Gala. Gala. Toma. Ramiské ? Oui, mon ange. Mashoir parshok. Oui, mon ange. Té. Mashoir parshok la mèm, té. Ma fille. Mi konpran pa ke mi vé pa, an fèt. Eskiz amoin, sé kèl Toma ? Kan i koz èk sosis boukané, rès tandiyé, ramas out nafèr. Mé sé ki sa ? Ékout, mon anvi di aou, atir tout kalité lafèr, hein. Oh, mèrsi. Eskiz amoin, eskiz amoin, sé pa mon fot si ma momon la fé amoin bèl konmsa, dakor ? Pran pa mal. Bon, sé parske je le vaux bien, ok ? Sé pa ma fot. Ma pa di le kontrèr. Mi demann aou zis d'èt in pé pli dirèk. Ou voi ? Ou koné pa ti kout pèt gro lodèr ? Ou débark pinpé dovan li la, hein ? Mé sa, sé parske je le vaux bien, ok ? Ma pa di le kontrèr. Mé bonjour, tomat, salad, salad, i a pou vien plin avèk moin ? Ou gingn pa di klèrman, ouais, ou rosanm pa rien, la figir d'pin, mi sra zamé intérésé. Oui, mé mi gingn pa èt bèl an mèm tan zour demoun. Koman ou fé sa ? Bon, o pir, si ou la bezoin d'èd, ou na ka apèl amoin. Fransman, ou koné koi, mi èd amoin. Vréman, mi lé out gars sir, fo tantine sir pou le kou. Dakor, donk mi fé la bèl é ou zour demoun pou moin, an fèt. Sé sa, mi lé out gard di kor. Bon, mé lé bon, alor. Lé bon. Hein ? Anou rod sa su Facebook, 974 fanm parshok. Chalèr tropikal, mé sé mèm vol in moun la pa trouvé, té. Té, lé gars. Eh, koné ke dopi dan fo bay, antann sa, zot koné. Ah ouais. Non, mé la, lé sérié mèm, hein, fo nou rod in parshok. Té, oui, na pou rod in parshok. Té, ba, ou koné business, mon gars. Ouais, sérié. Té, sé koi le business, sa, non, sa ? In business parshok. Oui. Moin la antann se matin su la Reloca. Si zot i vé, mi amenn aou oir lé zafèr. Alé, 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 alé. Alé, oh. Afèr klasé. Son klèr. Té payé, té konpri, hein. Té, èske ou voi ni le gars, ni le gars. Té, mont, sé li. Té la. Té, gars, i rosanm aou, le gars. Té, ala banna la. Hein ? Sé banna. Oui. Mé sé banna siro pou le business, té. Mé banna ki la, koi, koi, koi ? Té, atann pa, atann pa, atann pa. Se matin, mi té su la Reloca é moin la antann dir in zistoir de parshok. É zistoman, mi néna in kamarad, li rod in parshok pou mèt su son loto. Donk, ou lé antrin dir amoin koi, fo in migrin, ou ékout nout konvèrsasion. Té, non, té, vi ke mi té su la Reloca, é vi ke nou néna in gro lorgane, lé lozik ki antann. An fin de kont, ou na pa in vi, hein. Ah, si. Ou okip par isi, ou okip par laba, ou vien, ou répèt. An plis ke sa, ou gingn pa répété. Kan ou okip, ou okip bien, sinon ou okip pa ditou. Dakor. Di ali sé koi lo parshok, s'il te plaît ? Ou koné sé koi lo parshok, ou ? In marshoir konm la vot. Bin, koman mi fé, maga ? Travèrs. Dé mèrd, zot. Té, koné ki anba. É arèt okip demoun. É, sé moin, lé fi, pa in manièr pou kozé, sa. Ah, koman di aou ? Pa rokin. Sé ki lo rokin ? Kosa ou la di la ? Zot dé, parèy dé konkolan. Ah, non, mé, non, mé je rêve. Non, mé sa, sé dé ti rokin. Bin, té, pran mon sak. Hey, batay pa pou la po graton, hein. Ou la rézoud kamarad, ou sanm pa rien de tout fason. Sé travèrs. Té, anba, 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 anba. Mèm Gaspard. Pokémon. Jèt in nénène. Vien la, la. La fé, vien, alon, alon. Alon, vien. Kabri, tantine, kabri, té la, lé bon. Alo ? Oui, alo ? Kosa i fé ? Bin, lé la ou mèm ? Lé la, trankil, antann ou mèm la. Ah. Bin, alor, sé koi lé nouvèl ? Bin, la, in ti problèm la. Non. Té, bin, garsi. Té, bin, i mank in parashok si loto. Mé lé pa grav, di moman ou na la plas dan loto, anvoy aou. Oui, sir. 100 %. Dakor, mi amenn aou loto, de tout fason. Koné, rotrouv anou koté, bin, rotrouv anou koté ton kaz alor. Lé bon ? Mé bon, mi lé la mèm. Ouais, bin, bon, mé mi rotrouv dan in instan. Ah, mé, ah, kabri, la, sa tien in kou, lo kou. Bon, kontinié mon travay. Oh, la po kabri ! Ouh la la ! Come on, come on. Alor, sa va ? Oui, oui. Oui ? Pa rien pou dir amoin ? Sé koi ? Ah, ou té pou fé tout sa pou moin la ? Lindi, mami, hein. Mé bon. Sé la relevé, sa di amoin koman ? Vien lindi, nora pa pèrsone, gna, gna, gna. Ah, moin, mi koné konm nora pa pèrsone. Mé ma di aou nora pa pèrsone. Ah, oui. Oui, oui, sé vré. In pé. Bon. É di kou ? Koi, di kou ? Mé pa kapab, lé mor san éséyé. Ah, mé zistoman, mi pa, moin, mi va osi la proshèn foi, lé bon ? Ok ? 200 kabri pou la proshèn foi, ok ? Alé, bye. Bonjour, je m'appelle Sonny. Je suis arrivé à La Réunion depuis le 21 juillet. J'habite en France depuis l'année 2004. Qui va me dire le proverbe Oukwari Ogia Oda en nigérien ? Personne. C'est-à-dire, quand le temps arrive, tout le monde va savoir.